Күндү мааны Сахам сирин олохтоохторо, күндү доҕотторум, атастарым, Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ, бу кэлбит үүммүт ийэ тылы уонна сурук-бичик күнүнэн барыгытын эҕэрдэлээн тураммын, Иван Гоголев, Кындыл Уйбаан төрөөбүт тыл ааттаах хоһоонун ааҕарбын көҥүллээҥ. Ийэҥ сылаас үүтүн кытта бу тылы ыймахтаабытыҥ. Эн билбитиҥ бу тылтан саха буолан айыллыбыккын. Баҕар, түһэн биэриэ доҕор, ийэҥ баҕар коргутуоҕа, төрөөбүт тыл эн олоххор мэлдьи аргыс буолуоҕа. Өстөөххүн ох таптаҕына, баҕар бааха оһуоҕа, уот тылгынан хаарыйдаххына, өргүтүө эрэ суоҕа. Баҕар умнуоҥ ырааттаххына төрөөбүт сайылыккын, төрөөбүт тылгын умуннаххына эн киһи буолбатаххын. Төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүнэн өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун.